Mau lagi, mau lagi. Haus nih. Wow. Yummy. Ondel-ondel disuntik pasin dulu ya. Oh no. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. What? Ayo sikat gigi dulu. Aha. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow. Ayo nyanyi lagi. Oke.